Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Dommerit uani unamminermi aqutsisuusussat Frederik Sandgren aamma Lars Kilimi aajukua nikorfapput. Kussaap anføreria maannakkut makitsiartorpoq. Peter Frederik Samuelsen. Taavalu I-69-ermiut anføreriat Atti Frederiksen. Aajukua I-69-ermiut arsartui. Ippassaq Atti Frederiksen ilimini malunniuteqartutut inissisimavoq. Ippassaq ajorsareerlutik takussavarput ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersut. Ippassaq K-33-mut ajorsarput, K-33 pingasoraartoq, I-69 pingasoraartoq. Aajukualu Kussammiut arsartui. Arsartui ippassaq suli tikingatik arsaqataanngitsut una unammineq sioqqutilaarlugu maanga Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmut iserput, taamaasilluni tassa Kussaap arsartui tamarmiuleqqipput. Anføreriat ippassaq ilimini malunniuteqartorujussuuvoq, Peter Frederik Samuelsen aamma Søren Thorning Hansen iligiinni sunniuteqarput, taamatuttaarlu sungiusaasuutigaluni arsartoq Aatu Løvstrøm makitsisoqareermat kikkut uani unamminermi aallarteqqaassanersut takussavarput. Tassa ippassaq tikissimanani tikittut ilinnguatsiarpaat Kuka Lars Jeremiassen, nummer 14-imik kiatilik. Målmandiusut piareeqqanersut dommerinit apeqqutigineqareermat unammineq aallartissinnaanngorpoq. Ukua unammisut massakkut ima aallartittut tamarmik pointinnissartik pisariaqartilluinnarpaat, ippassaq pointinnanngitsoornikuugami tamarmik. Ilimanarpoq sukataarfiulluni una unammineq ingerlanneqassasoq. Tassa ukua iligiit unammisut ippassaq mianersoqqussummik nittaavigineqarsimasortaqanngillat. Suu. Tassa taamaammat mianersoqqussummik nittaavigitinnerup kingorna anisitaatarsinnaasutut inissisimasortaqanngillat. Teqeqquaninngaanniit Kussak maannakkut arsamik aallartitsivoq. Isertitseriarnissamullu periarfissarsinngajalluinnarput. Målip saavaniit sinatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsivoq. Atti Frederiksen. Atti Løvstrøm. Sinatungaaninngaanniit I-69 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Kasper Sivertsen arsamik aallarussiniartoq. Kussamminngaanniit Kuka Lars Jeremiassenimit arsaq anisinneqarmat. I-69 arsamik maannakkut ingerlasseqqilerpoq. Kussak arsaaffiup sinaaninngaanniit aallartitsisussanngorpoq, Aatu Løvstrøm piareersarpoq. Søren Thorning Hansen, Kuka Larsimut arsaarneqarluni. I-69 Sivoq. Periarfissarujussuaq I-69-iminngaanniit pissarsiarineqaraluarpoq Ulloriaq Møllerimit. Iluatsinngeqqalaarpaat. Atti Frederiksen. Isertitseriareersaq målip saavaninngaanniit Kussak arsamik aallartissanngorpoq, tassa malittarisassat allannguuteqalaarnikuupput futsalimi arsaattarnermi. Siornatigut målmandip assamminik attuisinnaalluni killingata iluani isersimasunut arsap aallartinnerani tunniunneqarsinnaasarnikuunngilaq. Aajuna Søren Thorning Hansen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Tassa una målmandip assani atorlugit arsamik attuisinnaaffiata killingata iluaniittut siornatigut arsaq målip saavani aallartitsinermi tunniunneqarsinnaasarnikuunngitsoq. Malittarisassat allannguallatsinneqarnerisigut taassuma killiititap iluaniittumut allaat aallartitsinermi tunniunneqarsinnaanani isertitseriarsuarmik periarfissaq. Kuka Lars Jeremiassen periarfissamik pissarsigaluarpoq. Målmandimillu asserneqarluni. Unamminerup aallartimalernerani Kussak periarfissarsillattaavoq. Assalu Aatu Løvstrømip målip sannerutaa peqquinnarlugu isertingajalluinnaqqissaarpaa. Aatu isikkani tamaasa atorsinnaavai. Aajuna aamma tunniussillualaavikkaluarpoq. Joo. Markus Jensenip tamanna asserluarpaa. Assorsuaq Atti Frederiksen oqilavoq. Kasper Sivertsenip iserteriaraa kimmisinneqarmat teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aamma suli. I-69 sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Målilli uniorlugit. Siumuqutsiakkut Alapa Thorning. Arsaq attunngilaalaaramiuk periarfissangaatsiagaluarpoq. Aajuna aamma I-69-ermiut Thomas Geisler maannakkut isersimatinneqarpoq. Aana suli Kussak periarfissarsiorpoq. Una frisparkiunerpoq imaluunniit immaqa arsaq attorneqarsimammat dommeri sigganngiinnarpoq. Eqqissisimakannersumik unammineq aallartissinnarluni minutsit kingulleq sukakkiartorput. Sukkatsikkiartortut malunnarpoq. Atte Frederiksen Thomas Geislerimut tunniuteriaraa Søren Thorning Hansenimit siulliuffigineqarpoq. Peter Frederik Samuelsen. Timi atorneqarneruleriartortoq malunnarsivoq. Joo. Tassa una unammineq pikkunariataannaavoq. Tassami pointin, Atte Frederiksenip I-69 anføreriata sakkortungaatsiartorsuarmik ungasianinngaanniit misilikkaluarpoq. Aana utertinnerani tupilassorpoq. Iluatsinngitsoorami utertinneq. Peter Frederik Samuelsen aamma. Måleriaraluarami. Måli unioramigit. Ippassaq unamminerup sivisunersaa Aatu Løvstrøm aamma Søren Thorning Hansen isersimapput taamatuttaarlu anføreriat Peter Frederik Samuelsen. Malunnartorujussuarmik arsap ingerlanera sukkatsippoq minutsit kingulliit ingerlaneranni. Eqqissiallattuusilaariarlutik. Iserteriarpaa tassalumi inissilluarlugu isertillugu. Peter Frederik Samuelsen Kussamminngaanneersoq. Uani unamminermi isertitaasumik siullermik isertitsisuuvoq aajuna. Inissillualaavillugu. Isimmikkamiuk. Kussak 1-0. Dommeri siggarpat aatsaat arsaq aallartinneqarsinnaavoq. Tassa arsaannerup sukkatsikkiartornera ilutigalugu målit isillattaaleriartornissaat takorloornarpoq. Aamma soorlu massakkut måli siulliit iseqqammerpoq. Peter Frederik Samuelsen. Arsaq titarneq tunngaffiginngimmagu. Taamaattumik I-69 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Niklas Pedersen isertitseriaraluarpoq. Måli uniungaatsiarlugit. Immaqa aajuna periarfissaq nutaaq. Tamannali Markus Jensenimit akornuserneqarpoq. I-69 periarfissarsiorpoq. Mikkili Mannersi Fly Mathiussen. Atti Frederiksen ungasikkaanni misiliigaluarpoq asserneqarlunili. Arsaaffiup sinaaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Aamma måli toqqarsuataartorujussuugaluarpai. Aajuna måli napasuat eqqunngisungarnerani attoqqillanneqarsimammat Kussammiunit I-69 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Målit qaninngorniartorujussuugaat maannakkut. Sakkortungaatsiartorsuarmik isimmissisarpoq Atti Frederiksen. I-69-ermiut anføreriat. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Arsaq anivoq, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartissanngorpoq. Sivitsorpaa I-69 arsamik ingerlatsisuulluni. Aamma Attip måli toqqarsuaraluarpai. Kussaap målimiittua Steven Skade suliassaaleqinngivippoq. Taamaappoq. Tassa I-69. Tikissiaaqattaarneq I-69 iluatsisimaarpaa. Taamaappoq. Peter Frederik Samuelsen. Isertitseqqippoq. Taamaasilluni Kussak marloraarpoq. Illuat siullermik saamimminik misilikkaluariarlugu. Saamimminik isertippaa, taanna sioqqutilaarlugu talerpimmiit misilikkaluariarlugu. Takutippaa nissuni illugiisillugit taama isimmississutigilluarsinnaallugit. Suu. Tigoqqissinnaanngilaa. Arsaq målmandi pipeqarpagu aallartittutut isigineqartussaavoq. Taamaattumik sapangikkaluaruniulluunniit tigoqqissinnaannginnamiuk Atti Frederiksen misiliigaluarpoq. Assorujussuaq ilimini sunniutilittut inissisimavoq Atti Frederiksen, isersimanerani arsarnik ingerlatsinerat sukkatsinngaatsiartarpoq. Suu. Anigaangallu aamma iliisa tamanna malugisarlugu. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullunga arsaannermi Kussaap isertitai marluusut tamarmik Peter Frederik Samuelsenimit isertinneqarput. Kussak periarfissarsiorpoq, Peter Frederik Samuelsen. Søren Thorning Hansen. Peter Frederik isertillugu. Unammisaqattaarnerit aallarniutaasut aqagu sisamanngornermi naammassippata taava tallimanngorpat arsaatinngikkallassapput. Taanna Peter Frederik isertitseriarnissaanut periarfissaq nutaaq takkuppoq. Misilikkaluarpaalumi. Aamma Søren Thorning Hansen isertitsivoq. Kussaap isertitaasa pingajuat. Kussak pingasoqartillugu Søren Thorning Hansen isertitsisoq. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut Kussak pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. N-69-ermiut suli isertitaqanngitsut. Taamaasilluni Kussak uani unamminermi pingasunik pointinnissinnaaguni suli semifinalimut anguteriarnissaminut periarfissaqartutut inissisimalersussaavoq. Målit pingasut futsalip iluani siuaqqassutigissallugit suli annertoorujussuanngillat. Suu. Allanngortoqalaarsinnaavoq. Ukua Kussak aamma N-69 unammisut puljeqatigivaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq aammalu Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut. Aqqalunnguaq Jensen periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Sinatungaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq sinaatungaanut aniserigaluarpara. Ippassaq Kussaap arsarnera sanilliutilaassagaanni ullumikkut arsarneq. Kussaap arsamik ingerlatsinera ippassarmiit sukkanerusuluit ippoq. Suu, aamma pissutaaqataasinnaavoq imatut apuuissoqattaarlugit paarineqannginnamik tunioraannissamut inissaqaqattaarlutik aammalu arsamik tigumminngitsut illuaqattaarluarnerisigut tunisassanik peqartuaannapajaarluni Kussammut inissisimasoqartarami. Tassalu aamma Peter Frederik Samuelsenip ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa suli Kussak pingasoraarluni siuaqqavoq. I-69 suli isertitaqanngitsut. Kussak periarfissarsiorpoq. Aatu Løvstrøm. Sungiusaasuutigaluni arsaqataasoq. Kuka Lars Jeremiassen. Aajuna isertitseriarnissaanut periarfissaq immaqa. Angumerinngilaalaarpaa. Peder Mathiassen. Isertitseriarnissaanut periarfissarsillualaaraluarpoq. Aatu Løvstrøm. Tunniuteriakkani sakkortunaalaarlugu. Aana tunniussinerliornerup kingorna Kussamip periarfissangaatsiarsuaq takkukkaluarpoq. Tallimik attorneqarsimasoq Kussammiut ussersoraluarput. Kisianni målit saavanit aallartittoqassasoq dommerit tikkuarput. Kasper Sivertsen. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput. Muminnissaq sioqqullunga arsaannermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku arsartut massakkut Kussak aamma I-69 naammasseriarpata tullinnguullutik arsartussaassapput, unammissapput IT-79 aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Unammineq taanna pikkunarsinnaalluarpoq. Ippassaq tamarmik pointinnaareerlutik pinngitsooratik pointinnanniartariaqaramik uani unammersuarnermi semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigiinnarumallugu. Tamarmik ippassaq pointinnanngitsoorput. I-69 IT-79-ilu. Aamma uku unammisuusut. IT-79 Nagdlunguarlu. Adi Frederiksen. Tassa Kussaap nakkutigeqqissaaginnaavittariaqarpaa Adi Frederiksen. Arsamik tigummigaangami inissaq annertunngitsoq taamaallaat pisariaqartittarpaa sakkortuumik isimmisseriarnissaminut. Suu. Tamaanngaanniit takusinnaavara Kussak. Norsaq Kortsen periarfissangaatsiarsuarmik imminut pissarsikkaluarpoq. Team timeout Kussamminngaanniit piumasarineqarpoq. Tuaviornermut taavalu arsaq qeqqanut tunniuttaratsigu uffa akeqqatsinnik malinneqarluta. Taakku piissuagut sukkaneruvugut arsaq sukkatsikkutsigu katassuagut. Aggissapput arsaq sukkaninnguunnassaaq. Arsaq paarivallaartoortaratsigu tunniussuullugu ingerlaqqillutalu. Arsaq tigugutsigu tutsilaariarluta eqqissilluta tuaviornermut målerusunnermut sanassuarput. Indsparkiinnaat aamma måleriartippallaarpagut. Systemeqanngillat assipallaannarlugit. Aana, qivi presseripput. Saavaniittoq Poul pisassooq, baanerujummiittarami. Taava inissaqalissuup baanerujoqarpugut. Inissaqajoqassuup sinaaniittoq aallallakkunik ingerlaannaq siaarsorik pigissuup. Uninngaannartaratta tunuani. Allannguinissaq eqqartugaat annertoorujussuanngilaq, taanna ulapippallaarnaveersaarnissaq nakkutigeqqissaarnissaa annerusumik Kussammiut eqqartorpaat. Uu, Aatu. Assut arsaleriallaqqikkami. Suu. Tii arsaarniarsarineqaraluarluni arsaq unitsillualaavippaa. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Kussak pingasoraaqavoq. Taakku isertinneqarput Peter Frederik Samuelsenimik kiisalu Søren Thorning Hansenimik. Sinaatungaanut arsaq anisinneqarmat Kussak arsamik aallartitsissaaq. Aajuna isertitseriarsuaq periarfissarujussuaq. Tassalumi tassa iluatsippaat Niklas Pedersen, I-69-iminngaanneersoq isertitsivoq. Takanna Søren Thorning Hansen suli nalavoq. Ati Frederiksen allaqqasut, målertutut allaqqatinneqarpoq. Aajuna arriissinnera takussavarput. Attunngitsuulaarpasikkamik. Attunngimmat tassa Attip taanna isertitarisaa taamaattumik allanneqarpoq. Arsallit siulliuniuffiginerani Søren Thorning Hansen eqqorneqarsimarpasilluni. Tassa målit nikingassutit pingasuunikuugaluartut massakkut marluinnanngoratarput. Aamma arsarneq mumeriasaaginnariaavoq, aamma ippassaq takoreernikuuarput soorlu Nagdlunguakkut siuaqqaarnermi kingorna nattoralik uternikuuvoq, imaat målinik marlunnik kinguaqqareeraluarlutik Nattoralimmiut ajugaapput. Unammineq taanna ippassaq isiginnaarlugu nuannipput angusaqattaakkamik. Tassa taamaappoq. Tassalu isertitsisoqarnerata kingorna arsarneq maannakkut ingerlaqqippoq. Minutsit 13-it ingerlareersut. Pissanganarsigaluttualerput ukua unammisut. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Tassa I-69-ikkut sassasillutik imaat ingiarsaarileqqagamik taanna iluatsinngujoqqavaat massakkut. Sinaatungaanut arsaqanimmat I-69 arsamik aallartissanngorpoq. Kasper Sivertsenip arsaq siumut Thomas Geislerimut. Thomas Geisler periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Målip saavaniit Kussak arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Kussak periarfissarsiorpoq Peter Frederik Samuelsen. Tassa Kussakkut malunnartumik appaallaqqalaarpoq, qanormaa. Arsarnerat kingaallattooqqalaartoq malunnarpoq, taamaalilluni aamma I-69 sukakkaluttuinnarnermini isertittaqareerlutik. Tunioraanniarnermikkut Kussakkut ajornartorsiortaqattaalaarpoq minutsit kingulliit. Tassa tunioraannerat arriiliallakkaangat I-69-ermiut assersuiniarnerat ajornannginnerusutut ilersaarami, soorlu maannakkut arsaarneqartut. Arsaq sinaatungaanut anisinneqarmat Kussak arsamik aallartissanngorpoq, minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Mumereernermi minutsit 20 suli ingerlasussaammata qanorluunniit pisoqariaannaavoq uani unamminermi. Målit marluk siuaqqassutigissallugit futsalip iluani annertunngillat. Qaaqqilaassuarput una unammineq naammassippat tullinnguullutik arsassammata unammissammata IT-79 Nuuk aamma Nagdlunguaq 48 Ilulissat. Ippassaq taakkua pointinnannikuunnginnami tamarmik assut pisariaqartitsipput pointinnannissamik, taamaattumik unamminerup tullia pikkunartarsinnaanera naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taakkulu nalunaaqutaq arfinermut aallartissapput IT-79 Nagdlunguarlu. Salik Iversenimut arsaq apuutinngilaarpoq. Taamaattumik Kussak maannakkut arsamik ingerlasseqqilerpoq. Søren Thorning Hansen. Isertitsissutaasumik tunniussillualaavippoq. Tassalu Pilu Sandgreen isertitsisoralugu uani unamminermi sisamassaa Kussak isertitsivoq. Aajuna utertinnerani. Imalastarput. Søren Thorning Hansenip tunillualaavikkamiuk. Suu. Aporsineq sakkortoorujussuanngikkaluaq taamaattoq frisparkimik kinguneqartussatut nalilerneqarpoq. Uani unamminermi Kussaap unioqqutitsinera siulleq. Tassa ippassaq unamminerit aallartiffigalugit. Kussammiut ippassaq unamminerminni tallimariarlutik frisparkertitsinikuupput. I-69-ermiut sisamariarlutik frisparkertitsisut. Unammisaqattaarnerallu aallartinneranni maannamut Aqissiaq Maniitsumeersoq frisparkertitsinikinnersaavoq, aana isertitsineqarnissaanut periarfissangaatsiaq Peter Frederik Samuelsenip pissarsiarigaluarpaa. Aqissiaq ippassaq marloriaannarluni frisparkertitsisimasutut nalunaarsorneqarsimavoq. Arsap siulliuniuffiginerani frisparkertitsisoqarmat I-69 aallartitsereersoq. Iluatsinneqanngimmat sinaatungaaninngaanniit. Kussak arsamik aallartitsivoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Kussak eqqissisimasuutigisinnaasaminik målinik pingasunik siuaqqavoq. Kisianni aamma eqqissivallaarnaveersaarnissaq mianersuuttariaqassallugu. Matti Frederiksen arsaq siumoorpallaalaarlugu. Kakkaakkulioralualaarlutik issinnarlutik Kussammiut nuannivimmik isiginnaarlugu. Tunioralluarsinnarlutik isertitseriarnissamut imminnut periarfissarsitigigalluinnaqqissaarput. Team timeout I-69-ermiunit kissaatigineqarpoq. I-69 aallartissanngortillugu arsaq qanippat tamaannalu maanna pivoq. Team timeout I-69-imut. Hej, hej. Aamma. Arsaannersi ajunngilaq. Taannaana isumaqatigiissutigut ilaatigut puigulaaginnartarigut. Panseqattaarniarpugut. En, to, ila, en, to, en, to, taanna isertinniarsarisigu. Aamma suli tuuviorpallaalaalaarpugut. Tunuatungaaniittut aaqqissapput oqaloqatigiinnerullutillu. Arsarnersi ajunngilaq. Pitsanngorteqqilaaginnassuarsi. Ila. Nunassalaarnartorujuugami panserfissaqarnani ingerlaannaq siumut aallartarmat maani tigoreeraangat. Ila. Qa, hej. Ajunngilaq. Ingerlaqqissuugut. Unammineq sioqqullugu isumaqatigiissutaareersunik taanna eqqaasitseqatigiinnertut immaqa taaneqarsinnaavoq I-69-ermiut team timeouternerminni eqqartugaat. Tassa 1-2-mik taaneqartartumik tunioraakkasuariaaseq taanna atorlugu atornerusariaqartoq I-69-ermiut sungiusaasuata Knud Fleischerip arsartuminut piumasarivaa. Sinatungaaninngaanniit C-69 arsamik aallartitsivoq. Hans Otto Jørgensen. Otto Frederiksenimut. Minutsit pingasut. Tassa. Amigaataapput muminnissamut. Tuniorakkasuartarneq taanna 1-2-mi piumasaqartoqarnera I-69 sungiusaasuaninngaanniit piumasarineqarmat Atti Frederiksenip ilassuteqarfigilaarpaa tunisassaaruttarnani taanna ima ilani nikeqarpallaannginneri maluginiarlugu. Taamaattumik immaqa piumasarilaarpaa ilani aalanerulaarnissaa. Taamatut arsaq sivikitsuinnarmik iligiit arlaat tigummereeraat arsaaqattaarneq aamma tassa nukippassuarnik atuiffiusartut ilaat. Suu. Imatut eqqissilluni tuniorateruusaalaartarnissaq aamma Knud Fleischerip soorlu tamanna eqqaasitsissutigigaa. Taanna pisariaqanngitsumik nukippassuarnik atuinaveersaarnissamut aamma pingaaruteqartarami. Markus Jensen. Siumut Kasper Sivertsenimut tunniuteriaraa iluatsinneqanngimmat. Kussak arsamik maannakkut aallartitsivoq. Minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Kasper isertitseriarsinnaavoq aamma måli toraarluarpai. Sinatungaaniit arsamik aallartitsissapput. Atti Frederiksen. Muminnissaq sioqqullugu I-69-ermiut isertitseqqissinnaassagunik suli angamuteqqissinnaanerup muminnermi upperilluarnissaanut iluaqutigisinnaassagunarpaat iluatsissagunikku. Alaba Thorning periarfissamik. Ui, aamma iluatsinngitsoorpoq. Inuttaa ugguarluni takannilliarpaluppoq. 69. Aamma aamma periarfissangaatsiarsuaq takkukkaluarpoq. Oo. Peter Frederik Samuelsen pisarnermisut periarfissarsiorpoq, Alaba Thorning. Taanna. Aamma tassa taqqassalluni tunioraatipallannermik. Elias Rosbach isertitsisoralugu Kussak tallimaraarpoq. Team timeouternermi eqqartorneqartoq ulapippallaarnaveersaarnissaq taanna isertippallaarsimagunanngilaat. Suu. I-69-ip arsartuisa ulapippallaarnikkut arsaartinnerup kingorna aatsaannguaq isertitsiffigineqarput. Atti Frederiksen takanna naallerneqarnermi kingorna anniartorujussuuvoq. Qitini patillugu sukkorpiaq. Aningaatsiarsimarpasippoq Atti Frederiksen taakku passunneqaqqaalaarallassaaq. Aana utertinnerani. Soorlu immaqa tunnerminiunnguatsiarpoq. Suu. Qitimigut tukkami, aamma qitini takanna patillattaavaa. Akiutit takanna eqqunneqarput. Iligiinni pingaarutilerujussuaq. Assut. Unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaassapput. I-69 pinngitsoorani malugingaatsiartussaavaa. Atti nammineerluni takanna nikuippoq kisianni aningallartariaqarpasilluni. Kisianni aajuna naallertikkami uanilu natermut tunnermini qitini annersikkamiuk aamma assip aatsaaginnaq uunga nallakarnissani sioqqutilaarlugu qitini patillugu aniartorpoq. Takussavarput nillertisalaariarlugu imaluunniit Arlaatigut passutilaariarlugu umereernermi arsaqataaqqinnissaanut piareerteqqinneqarsinnaassanersoq. Tamakkersorsinnaajunnaarpat, peqataasinnaajunnaarpalluunniit pinngitsooratik iligiit malugisussaavaat. Mikkeli Manners Mathiussen. Minutsi. Nateq aallarterneqalaartussaammat I-69-ermiut Minut. Sinaatungaaninngaanniit Kussak arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sekundillu qulit. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassineqarnissaanut aningaataalerput. Peter Frederik Samuelsen, periarfissarsioriarluni. Aarit. Kussak siunnguat. Minutsi. Ippassaq Kussaap arsarnerani sanilliutissagaanni una unammineq iluatsisimaarnerujussuarmik Kussammut ingerlavoq. Suu. Stammo. Ataqatigiinneruvoq tunioraannerat. Takanna aamma Aatu Løvstrøm arsariarneqarnermini nukkilinnguatsiarami. Una aamma arsaarseriarneq frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Taamaalilluni I-69-ip frisparkiliaa maanngaanniit ersinnginnami. Isertitsinissamut Kussak periarfissarseqqippoq, aammalumi iluatsillugu Peter Frederik Samuelsen isertitsisoralugu uani unamminermi pingajussaa Peter Frederik isertitsivoq. Kussak arfinileraartillugu I-69-ermiut ataaseraartut. Taamaasillutik taamatut ingerlaannassagunik Kussammiut semifinalimut angunnissaannut periarfissaq pigiinnartussaavaat. Aqaguli unamminerit qanoq naammassiumaarnerat apeqqutaassalluni. Aatu Løvstrøm isertitsivoq. Tulleriiaaginnalivipput. Suu. Tassa Kussak qiimmakkaluttuinnarneq tiilutigalugu. Aamma malunnarpoq I-69-ermiut arsartui assortuutinngujuuleqqajaasut. Suu. Taanna. Qasulernerup immaqa piani kinguangaatsialaarnerullu piani. Tassa. Iligiittut masseqqinniarnermut tamanna aamma kinguarsaataasinnaasut ilagisinnaasarpaat kinguaqqanermi iligiit assortuutilernerat. Tassa muminnermi Kussak arfineq-marloraarpoq, I-69-ermiut ataaseraartut, minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqassaaq. Minutsit taakku ingerlareerneranni mumereernermi arsaatissallutik piareereriarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.